Laura Smet éprouve un amour particulier pour le Cap-Ferret. Depuis qu'elle est toute petite, elle a pour habitude d'y passer des vacances et des bons moments en famille. D'ailleurs, dans les colonnes de Madame Figaro, elle a assuré qu'elle continuait d'y aller le plus souvent possible. À 13 ans, je suis tombée sous le charme du Cap-Ferret. J'ai la chance d'y avoir hérité d'une petite maison à 2 minutes à pied de la mer et je retrouve cet endroit dès que possible, a-t-elle ainsi confié. Cette confidence sur sa vie privée a laissé penser à ses fans qu'elle avait définitivement posé ses valises du côté de la station balnéaire entre l'océan Atlantique et le bassin d'Arcachon. C'est pour cette raison qu'elle a tenu à faire une mise au point, lundi 29 mai 2023, en story de son compte Instagram. L'épouse de Raphaël Lancret-Javal a tenu à faire taire les rumeurs concernant sa résidence principale. J'habite à Paris pour info. Beaucoup de monde pense que je suis parti, mais non, a-t-elle écrit avec un smiley amusé. Si elle aime donc se reposer et passer du temps en famille au Cap-Ferret, elle a toutes ses habitudes à Paris. Elle ne semble donc pas prête à quitter l'agitation de la capitale française pour poser ses valises dans sa maison secondaire. Laura Smet doit avoir besoin d'être sur Paris pour ses obligations professionnelles. Elle doit d'ailleurs avoir besoin d'être souvent présente à Paris pour assurer ses rendez-vous professionnels. Ces dernières années, la fille de Johnny Hallyday a connu de grands succès avec ses films tels que La Garçonne ou encore ses apparitions dans Capitaine Marlowe. La comédienne semble plus épanouie que jamais, que ce soit dans sa vie personnelle que professionnelle. Avec son mari et son fils, elle a trouvé son équilibre et la sérénité. But there's all times through the rough times